Kristjan Palun, ole hea. Sa oled see kuradi reporter. Ma olen see kuradi reporter, jah. Tartus Kuperjanovi tänaval ringristmiku keskel asunud suunaviida maha ramminud purupurjus Kristjan põhjendas juhtunud keerulise olukorraga koduses armuelus. Selgitus on see, et kuradi naine me pidime opi elluma järgmine nädal. Nii? 10 päeva pärast. Ja ta raiskaks teise mehega. Mida ma nüüd tegema pean? Mööda Kastani tänavat Kuperjanovi tänava suunas liikunud audit roolinud Kristjan ei suutnud piisavalt kiirelt reageerida teele jäänud ringristmikule ja purutas otse üle ringi, rammis suurt suunaviita, mis lendas löögist mitmekümne meetri kaugusele. Tänu taevale ei liikunud ülekäigu rajal sel momentil inimesi, vastasel juhul oleks asjalood lõppenud hoopis traagilisemalt. Läks õnneks ja Kristjan suutis suure jama kokku keerata vaid enesele. Mehe sõnade kohaselt oli ta teel koju, kuhu umbes 3 kilomeetri pikkune teekond. Kristjan mõtles politseibussis aega viites enda jaoks asjad selgeks. Kas muudab see kodust olukorda paremaks või halvemaks, me ei tea, kuid mehe hing sai sellest kindlasti kergemaks. Kallist naine, sa tegid mulle niukse pasakokku, et ma ei ole joonud 4 aastat. Nüüd jõin ennast täis, panin pambusesse, lähen vangi, mul on Ma ei armasta sind enam elu sees, sa lähed 1 nädal enne pulmasi kui ma teise mehega. Sa oled ikka päris värdjas. Kõik! Kuna mehe joove oli tugevalt üle kriminaalse piiri ehk üle 1,5 promilli, alustati juhtunu osas kriminaalmenetlust. Pärast paperite täitmist toimetati Kristjan kainestusmajja välja magama.